Den lobiwan fu mi, den di de enke mi, èn den di á de enke mi tu, a ná namo namo te u e go a keliki o, da u mu e begi. No, solanga yu opo e begi, begi. A winsi yu e wasi, begi. Winsi yu go didon, begi. Dus Gadu, u e si enke Gadu nái bestaan, ma a e bestaan tu. Dus i sufifi, i mu abi a biibi. A moment di yu o biibi en tu, da na ape yu o si taki eeye, Gadu de tu. Franchement u taki, te yu abi la foi, da yu e si taki eeye, Gadu de tu. Ma a ná te i naki i futu tide, da yu o Gadu, o Gadu, da yu si enke na a miniti di a o yeepi. A ná a miniti di a o yeepi. Dus u teki mi a ini lobi. Èn miseefi e teki u a ini lobi. Èn mi e hopu taki u e pasa u dei switi. Ala yuu ten di u de kaba, u mu sabi taki ne en meki u poti kon a goontapu. Èn taa sama á de moo fu u kali moo enke u, ne en na a basi o, fa u du man e boo? U e akisi useefi fa u e du boo? Fa mi du e boo? I si enke a libisama meki mi e boo? No, dati wani taki a Gadu. Dus useefi sabi, u teki mi a ini lobi. Lobi o!